Itu harusnya Maya gitu. Ini warnanya. Guys dong, bilang halo guys dulu. Halo guys. Hari ini kita beli yang baru nih. Apa itu bang? Mobil yang kalau dikasih air jadi warna biru. Sama bisa warna ungu sama biru. Ini belinya yang warna biru nih. Dede suka nih. Kalau Dede apa? Dede masih nih. Ini Dede bisa jalan. Ini Akrosa bisa jalan. Ini bisa jalan lagi. Coba lihat punya Dede, kasih lihat. Mas, Bas. padahal ini udah punya loh. Ini sudah punya. Udah punya warna ungu. Bukain ya. Ayah, buka ya. Boleh. Ayah, bukain ini. Sama mami, sama mami. Ma, bukain ini. Oke mah. Ayah, bukain ini. Sama mami, sama mami. Ma, bukain ini. Nih ya. Ayah, bukain ini. Kita buka ya. Ya, Dede kenapa beli yang warna kuning? yang Dede suka nih. Oh minta tolong abang. Bang tolong bukakan bang. Wah, abang bisa buka? Iya. Bisa gak bisa buka? Aduh. Kelihatan. Apanya yang kelihatan deh? Ini danya kelihatan di HP Icacil. Lihat. Tuh, kelihatan. Senang kah dibelikan ini? Hah? Senang. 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 Ini deh. Wow, kasih lihat sini dulu. Belum, mau dimainin dulu kasih lihat. Sayur Itu namanya apa deh? bas. Mari bas. kita lihat namanya ya. Ini Hai. Ini Hai Bas. Hai Bas. Ada ini. Kalau ini kok nggak ada namanya nih? Tak ada namanya nih. Si Blue aja. Blue Roadstar. Nih ya. Nih, yang deket. Ayah. Ini kan ya namanya nih. Iya, Blue Roadstar. Kalau dikasih Oke, bilang apa sama mami nih? Masih. Masih, Ma. Ayah. Jatuh deh. Ya tuh kalau ini bisa maju sendiri. Ini pasti. Nah, ayah. Kalau ini Oke guys, kita sudah dulu ya unboxingnya guys. Apa sih kayak mana sih bang? Dadah, assalamualaikum.